Tribal Engineer Society of Tripura ni luajimung bai Sachin RD Block Gogonmocha ADC Village ni Monsing Para o corona ni jarwi biyalo kwlai tongjaknai khung bachi kwrwi nukhungrokno chamung bagwi kha. Sabram bwkhaksteni Tribal Engineer Society of Tripura ni adongrok aro manjakha Bikash Tripura, Jitendra Tripura, Pranjit Marak tei Shyamal Debbarma. Kwrwi nukhungrokno chamung bagmano twi Jitendra Tripura sakha, sal kisani bisingono Sabrum Bishnupur amchaini khung bachi kwrwi nukhungrogo bo chamung bagjaknai. Jotono tini Gogonmuja Para ADC village ni Mansing Para phaikha chwng TES ni torof theke, Tripura Tribal Engineer Society of Tripura. To chwng Sabrum Sub Division Committee ni je TES ni torof theke ei para o 50 jon family no chwng niriho gorib borok no kisu chajaknai manwi bagkha, jemon mairung, piyaj, alu, soyabin, som, mask rok roi rwjakha 50 family no. To ei covid je situation o charidike je chini tribal rok, upojati rok je osubida wng tong, borokno kisa chwng chini Tribal Engineer Society of Tripura pokho theke, Sabrum committee theke borokno kisu chajaknai manwi bagkha. Bagwi borok je o manwi rokno manwi khusi wngkha, o swngno sai khulumkha. Bobishoto aro bo jaga rwni hwnwi plan khlai tongo? Bobishoto chwng Sabrumni AA sub division committee ni Magrumni target khlaijak. Magrumno chwng 150 family no bagnai hwnwi uansuk tongo. Thank you. Joto packet da, packet da. আলাদা আলাদা রেখে দিচ্ছেন, এটা packet. Packet, packet.